Ma Masra Nan, yu na wan pikin fu grontapu di Anana meki. Yu bere na mamyo nanga difrenti tongo, kloru nanga prakseri. Den pikin fu yu lasi bribi ini a sabi nanga koni. Den kumbatetei e lasi krakti na ini yu doti, fu di den e hari wan boto nanga soso fuka. Iniwan futu e libi wan marki a tapu yu doti. Ma Masra Nan, gi wi pardon ini a nen fu Anana fu ala den fowtu di wi meki. Disi na wan troki fu wan pikin di owktu de na ini wan feti fu leti.